Daniel a lian 2. Daniel in Nebuchadnezzar mang khiatsak. Nebuchadnezzar kumpi a suah zawh a kum nihna kumin mang khat a man hi. A lungsim patau lua mahmah ahih manin a ihmu thei kei hi. Tua ahih ciangin bang mang man cih a hilh dingin mitphial siamte, mibum theite le khongkhai siamte a samsak hi. Amaute hong pai-in kumpipa mai-ah a din uh ciangin kumpipa in, mang khat ka man a, tua ka mang pen bang hiam cih thei nuam ka hih manin ka lungsim a patau mahmah hi, a ci hi. Amaute in Aram pau tawh, kumpipa aw, na khansau hen, na mang hong gen leteh a khiatna zong kong gen ding uh hi, a ci uh hi. Kumpipa in, ka mang mat le a khiatna nong gen theih kei uh leh note kong semnen gawp ding a, na inn uh suksiat gawp dingin ka ngaihsun khin zo hi. Ahi zongin ka mang mat le a khiatna nong gen theih uh leh letsong le minphatna lianpi kong pia ding hi. Tua ahih ciangin tu-in ka mang mat bang hi a, a khiatna bang ahi hiam cih hong gen un, a ci hi. Amaute in, kumpipa aw, na mang hong gen phot leteh a khiatna kong gen thei pan ding uh hi, ci-in a dawng kik uh hi. Kumpipa in, ka ngaihsutsa teng hong zasak khin zo ka hih manin hun sau theihtheih nading a zong na hih lam uh teltakin kithei hi. Ka mang mat nong gen theih kei uh leh note khempeuh thukhenna khat bek kong pia ding hi. Noteng khempeuh in lungsim kikhatin zuau thu gengen leng a ngaihsutna hong kikhel ding hi, a ci nuam na hi tazen uh hi. Tua ahih ciangin ka mang mat hong gen phot un, tua hileh a khiatna zong hong gen thei ding ci-in kong muang pan ding hi, a ci hi. Khongkhai theite in, kumpipa aw, na deihna banga hong gen thei ding hih leitungah mihing khat beek om lo ding hi. Kumpi gen loh milian pen le mi thupi pen khat beek in a aisan theite, a mitphial siamte le a khongkhai theite tungah tua bang thu a dong ngei kuamah om nai lo hi. Kumpipa thudotna pen haksa lua mahmah ahih manin mihing ahi lo pasiante lo ngal a gen thei ding kuamah om lo hi, a ci uh hi. Tua thu hangin kumpipa heh mahmah a, Babylon sunga kumpi thudot mipilte khempeuh thahlup khit dingin thu a pia hi. Tua ahih ciangin mipilte khempeuh thahlup khit nading thu kipia a, tua thahlup dingte sungah Daniel le a lawmte zong a kihel uh ahi hi. Tua ciangin Daniel zong Babylon gam sunga mipil teng a thatlum dingin a kisawl kumpicing a ukpa Arioch kiangah kampau kidawmtakin a va pai hi. Amah in Arioch kiangah, bang dingin kumpipa in hih zahtakin thukhauh suaksak ahi hiam, ci-in a dong hi. Arioch in a thupiang khempeuh a gen hi. Tua ciangin kumpipa kiangah Daniel pai a, a mang mat a khiatna a hilh theih nadingin hun tawmvei sung a kingak lai nadingin phalna a ngen hi. Tua ciangin Daniel a innah ciah a, a thupiang teng khempeuh a lawmte Hananiah, Mishael le Azariah-te kiangah a ko hi. Amah in, vantung Pasian in eite hong hehpihin tua thuthukpi genkhia thei-in Babylon gam sunga mipil dangte tawh thahna i thuak khawm loh nadingin thu i ngen ding hi, ci-in a gen hi. Tua ciangin tua zan sungin mangmuhna tawh tua thuthukpi Daniel tungah kihilh a, amah in vantung Pasian min a phat hi. Pasian min kiphat tawntung ta hen. Amah pilin a vanglian hi. Amah in hun le khuahunte khel a, kumpite koihin lah a lakhia hi. Amah in mite tungah pilna le theihna a pia hi. Amah in thuthukpite le thusimte a lakkhia hi. Amah in khuamial sunga a kiselte thei a, khuavak in amah a um cih hi. Nang pen ka pu ka pate Pasian na hi a, kong phat a, ka hong zahtak hi. Nangmah in pilna le thahatna na hong pia zo hi. Ka thungetna nong za a, kumpipa kianga ka gen ding thu nong lak zo hi, a ci hi. Tua ahih ciangin kumpipa in Babylon mipilte a that dingin a sawlpa Ariok kiangah Daniel pai a, Babylon gam sunga mipilte that kei in, kumpipa kiangah hong paipih in. Tu-in a mangmat a khiatna ka gen ding hi, a ci hi. Tua ciangin Ariok in thakhatin kumpipa kiangah Daniel paipih pah a, Kumpipa aw, na mangmat a khiatna a hong gen thei ding Jew mi salte khat ka va mu hi, ci-in a gen hi. Kumpipa in Belteshazzar a kici Daniel kiangah, Ka mangmat bang hi a, a khiatna bang hiam cih hong gen thei ding na hi hiam, ci-in a dong hi. Daniel in, Kumpipa aw, tua na theihnop thu a hong gen thei ding khongkhai thei mitphial siam, aisan siam kuamah om lo hi. Ahi hangin thusim a lak thei vantungah Pasian khat a om hi. Amah in mailamah bang thu hong piang ding cih nangmah Nebuchadnezzar kumpipa tungah a hong hilh zo hi. Kumpipa, na ihmut laitakin mailama hong piang ding mang khat na man a, thuthukpi a lakkhia Pasian in a piang ding thu a hong lakkhol zo hi. Tu-in midangte sangin ka pilzawk manin kei tungah tua thu a hong kilak hi loin, kumpipa in na mangmat a khiatna le na ngaihsut thu na theih nadingin a hong kilak ahi zaw hi. Kumpipa aw, na mangin a te daldal milim lian mahmah khat na mu a, kihtakhuai mahmahin na mai-ah a ding hi. Tua milim lutang pen khamhoih mahmah tawh a kibawl ahi hi. A awm le a bante ngun tawh kibawl a, a gil le a pheite sumngo tawh kibawl hi. A khete sik tawh kibawl a, a khepekte khenkhat sik, khenkhat tungman kigawm ahi hi. Tua banga na et laitakin mualtung panin suangtumpi khat kuamah khuk loin hong tuk a, sik le tungman kigawm milim khete dengtanin a kithehthang hi. Thakhatin sik, tungman, sumngo, ngun le khamte kitam nen gawp a, khuakhal lai-a an sizap bangin a lengmang hi. Huih in lenmang khin ahih manin themkha beek a kimu nawn kei hi. Ahi hangin tua suangtum hong khangkhang a, mualcia hong pha in leitung khempeuh a dim hi. Na mangmat pen tu-a teng ahi hi. Tu-in a khiatna kong gen ding hi. Kumpipa aw, kumpi khempeuh lak pan nang a lianpen na hi hi. Vantung Pasian in kumpi in nang hong koih a, vangliatna, thahatna le zahtakna a hong pia hi. Amah in mi tenna leitung teng, ganhing teng le vasate a uk dingin nang a hong koih hi. Tua kham lutang pen nangmah na hi hi. Nang khit ciangin nang kumpi gam sangin a neuzaw kumpi gam a dang khat hong piang ding a, tua khit ciangin sumngo ahi kumpi gam a thumna in leitung khempeuh uk ding hi. Tua khit ciangin kumpi gam lina hong piang ding a, sik bangin a khauh ding hi. Sik in na khempeuh sat nenin a gawivui bangin a masa kumpi gam teng khempeuh a sukham ding hi. A khepek le a khemete khenkhat sik le khenkhat tungman kigawm ahi na mu hi. Tua pen kumpi gam kikhenthang ding hi, cihna ahi hi. Tungman le sik kigawm ahih mah bangin sik bangin a hoihkhop khat ciang khauhna a nei ding hi. A khemete khenkhat sik hi a, a khenkhat tungman ahih mah bangin kumpi gam khenkhat thahatin khenkhat a a thahat kei ding hi. Sik le tungman kigawm na muh mah bangin tua kumpi gam ukte in kigawm ding hanciamin zi le ta in a kimat ding uh hi. Ahi hangin sik le tungman a kimat theih loh mah bangin a kigawm thei kei ding uh hi. Tua kumpite a man laitakun vantung Pasian in a bei thei ngei lo ding kumpi gam a hong phut ding hi. Tua kumpi gam kuamah in zo zo lo ding a, tua gam in gamdang khempeuhte zogawpin a kip tawntung ding hi. Kuamah lawn lohpi in mualtung pan hong tuksuk suangtum in sik, sumngo, tungman, ngun le kham tawh kibawl milim a den paih na mu hi. A lian Pasian in mailamah bang hong piang ding cih kumpipa tungah a hong hilh ahi hi. Na mangmat pen ahi bang tektekin kong gen a, a khiatna zong a man bangin kong gen zo hi, a ci hi. Tua ciangin kumpi Nebuchadnezzar zong Daniel mai leilakah kunsukin Daniel tungah sagawh biakna le a namtui biakpiakna bawl dingin thu a pia hi. Kumpipa in, hih thu thukpi hong gen thei na hih manin na Pasian pen thuthuk a lak pasian khempeuh sung pan a lian pen kumpite tunga Topa ahi hi, a ci hi. Tua ciangin kumpipa in Daniel letsong hoih tampi pia a, a za liansak a, Babylon gamteng uksakin Babylon mipil thudotte a ukpa dingin a koih hi. Kumpipa in Daniel ngetna mah bangin Shadrach, Meshach le Abednego-te Babylon gam khentuamte a uk dingin koih a, Daniel pen kumpi inn sungah a omsak hi.